Апшу. ХӀун ала деза? Привет. Марша Дала къобалдойла ала ца деза? Марша Дала къобалдойла. Массеран марнаш Дала къобалдойла. Амин. Амин, я Рабби. Юха шо даста кхаба Къурбан. Амин, я Рабби. КхидӀа? Аша цхьанне марнаш къобал хила олий? Сац, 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 сац. ХӀун ала деза? КхидӀа? Бардуьрт олу, дӀадолу, бардуьрт олу. Имашкара гӀо дила. Наьда, Дала къобалдойла марнаш. Муха вала? Даьстина? А, дика Дала къобалдойла. Дала къобалдойла. А, со уьш ларбан деза. А. Дика ду, Дела къинхетам. Ца мегар ду, хӀокхахь хи ду, лаьтта. Амин, Дала къобалдойла марнаш, лайн гӀала мел яза. Хьан ца еш? Са, ца пакет хьаэца бац цхьа? Суна тӀехь ма ида, суна тӀехь ма ида. Хьенан яла настроение? А верзал хӀара? ХӀун хилла хьан настроение? ДӀа ма яжла хьан настроение. ХӀун ала деза? Амин, Дала къобалдойла марнаш. Лайн гӀала мел яза. Дика ву, Дела къинхетам. Амин, Дала къобалдойла марнаш. Паникаш ма яхь, бесплатно ма ю. Дала къобалдойла марнаш. Шу снимать деш дац шуна ас. Шу товар бе. Дала къобалдойла марнаш. Марнаш Дала къобалдойла, лайн гӀала мел яза. Амин, амин. Амин, я АллахӀ. Амин, я АллахӀ. Дела къинхетам бу-кх. Ткъа хьажа цара уьш опасный бу, уьш шаьш дӀабахийта. Дела вазлура ас. ХӀун деш ву? ХӀума олу ма оцу? А. А, аса, вообще, марнаш къобалдойла, висала? Амин, я АллахӀ. Амин, я АллахӀ. Амин. Амин, Дала къобалдойла. Дала къобалдойла. Дика ду. А, алхьамдулиллахӀ. Дала къобалдойла. ХӀа, дика ду. Марве. Марнаш Дала къобалдойла. Ва, саб, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Ма ди? А, вай? Хьан вуьйцу сецалуш боцу? Дела, автограф еза ле, сурт деза. А? КхидӀа продолжение маца еш ю вай? Хаза арадевлла. Делла, аьлча йийр ю шу, иншалла. Шун Дала зарплата дац. Марнаш Дала къобалдойла, лайн хало меле язйойла. Амин, я Рабби. Юхашара кхаба даста могушалла лойла. Нам на рандом дают, чё вы? ХӀун ала деза? А шу ма овса дац шайна елча? Так, дуьлла хӀинца шай-шай цӀа вон. Дуьлла, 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 дуьлла. Ассаламу алейкум. Марнаш Дала къобалдойла, лайн хало Дала меле язйойла, юхашара кхаба даста пурба лойла. Амин, я Аллах. Дела реза хуьлда, Хасик. ХӀинца хӀара шиъ вистхилар шу моьтту? ХӀара шиъ вистхилар шу моьтту? Ваху. Марнаш къобалдойла, лайн хало меле язйойла. Амин. Роза! Дала къобалдойла, марнаш. Амин, амин. Массеран Дала къобалдойла. Амин. Амин. Могушаллица йолу, йолу хан массеран. Муха йолу? Амин. Амин. Делан къинхетам, алхьамдулиллах. Дахка? Амин. Дастана? Делан къинхетам. Дика ду. А? Дела дика ду. Та хьажа со, чӀогӀа опасно ду со. Шаьш бахийта. Дуьлла, дуьлла, дуьлла. Айр ма долуш. Марнаш Дала къобалдойла шу. ХӀун деш ду шу? Марнаш Дала къобалдойла ваша. Дала меле язйойла. Амин, я Аллах. Дела. Мега, Дала къобалдойла шу. Сабра, хьо гина вац, хьавол, хьавол, хьавол. Сабра, хӀинца ал. Со юха ал, а дика ца элар моьтту. А, всё, да, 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 Ой. Ай, шу. Ой. Амин. Кхаба, даста, могуш, маьршалла йойла. Амин. Тахана санна хаза денош хуьлийла вайн гуттара. Амин. Дала декъал дойла. Малик, хьало вала подаркашца. Давай, Малик, хьало. Хьало, сокаш, хьало, сокаш, хьало. Вала, сокаш, хьало. Хьало, сокаш, хьало. Ши ца ладе, ма е, иштта ша яллаг сахила, дӀа шу до. Это еле-еле. Ой, мича доьдуш ду те, да? А, цӀе меттиг шу, кино чохь са. Аш са мича валина? Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Амин. Амин. Массо бусалбачин. Со иштта а велих, дистхуьлий шу? Кхана память хир ма ю хьуна. Хьан ед ма ед, хьан мича ю? الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. тӀаьхьа висна. الله أكبر. ХӀун ала деза? Дала къобалдойла, марнаш. Лайн хало меле язйойла. А ши-кхо дош ца олу? Амин, я АллахӀ. Давай! Даниха, давай! Ещё! الله أكبر. Давай, бежи! الله أكبر. الله أكبر. Дала къобалдойла, марнаш, лайн хало меле язйойла. الله أكبر. Бомбочка хьожа ма ю. Мара. Мара. Ара хьан бутт бац цара дӀабаьлла? Делан метан. Дала къобалдойла, марнаш, лайн хало меле язйойла. Муха ю, Алла? АлхьамдулиллахӀ. Муха ю могушалла? Делан метан. Дика да. Буьйса Дала декъала йойла, Дала къобалдойла, марнаш. Е, вай иштта Ӏайла ма дац вай, нехан кертахь. Дуьла, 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 дуьла. Дуьла, дуьла. Давай, машаАллахӀ. Дуьхьалара дӀахалайша, суна дуьхьалара дӀахалайша. О, ну, ай, ай, ай. МашаАллахӀ. Зере, хьан верза? Давай, да, къобалдойла, марнаш. Шу хӀун деш ду? Ткъа хӀун дина кӀадделлаш? Нет, можно их спрятать и ещё раз пойти в ваш угол, и всё. У нас тут ларёк. Но я хочу их есть. Ай! Я снимаю, мы отдыхаем. Шу кийча дуй? Саад, дуьла хьалхавттал, Салим. Дуьла, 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 дуьла. Дукха боху бац биснарг, дуьла, дуьла. А? Для нас. Давайте сразу, дайте сразу. Ой, да, мы Муха ю, Алла, муха ю могушалла? ДӀа муха делла хӀара марнаш? АлхьамдулиллахӀ. Дехьа долу тхо. Я, шу да, шу ФБР санна тӀелаьтташ. Вай хӀинца цундела дӀадоьдуш ду-кх. ХӀума ца олу? Ала, Эмаш. Короче, бехк лацачарна гур ду, цкъа приход вогӀур ю цара. А хӀун ала деза, марнаш къобал ала ца деза? Ас элира. Со дӀакхетча ала сан. ХӀокху шарахь кечвелла. 23. Видео хьайойтур ю яхсан сан ваша. Абдулла, хьо гайта аса жин. Ва алейкум салам. Фокус ю яхсан сан алса. Висталахь сан ваша. Дала къобал дойла марнаш массеран. Амин. Ӏийда Дала къобал дойла. Ваша сих декъаш дика хир ду. Валла хьажа ваша дала. Алша мела зелень яр моьтту. Яр. ТӀехьа ма жа моьтту. ХӀинца йо машина. Яра, ял тӀехьа яр ши гидон са камера. Вай ши, ну, ум я. Со снимать деш, хӀун де са? Ага, деш. Ассаламу алейкум. إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، سيد الأولين والآخرين، صلوات ربي وسلامه عليه إلى يوم الدين. أما بعد، فإني أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Уггар хьалха, хӀара таханлера хутба деш долуш, уггар хьалха сайгара сетта аса. ТӀаккха шуьга массаьрга а уггар гӀоле долуш долу весет, весет до аса, أن اتقوا الله, вай Делах кхоьруш хиларца, миччахьа вай хилчи, мичча хенахь хилчи, муьлххачу хьолехь вай хилчи, АллахӀ Дала سبحانه وتعالى царах хилийта вай, баккъала а Делах кхоьруш болчаьрца АллахӀ Дела سبحانه وتعالى цхьаьна ву иза. Тахана сийсаз, маьркӀажа хан хилча дуьйна дӀа а, хӀара дуьне мел ду, марха дохуш бусулба нах а, мархий бутт дӀа а баьлла, шайна тӀера марханаш дӀадовларца хазахеташ дац иза, делахь а АллахӀ Дала سبحانه وتعالى юкъадаьхкина долуш долу цхьана Ӏибадате, юкъадаьхкина долуш долчу вукху Ӏибадате шаьш дехьа бовларца, Далла хастам беш, и АллахӀ Дела воккхавеш, الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد, бохуш, и Дела воккхавеш, оцу Далла سبحانه وتعالى хастам беш, дийнна мархий баттахь шаьш багахь марханаш а кхобуш, парз ламазаш кхочушдеш, царцийний суннаташ деш, буьйсанаш денъеш, таравихьаш дарца, буьйсанаш денъярца, Къуръан дукха дешарцийний шаьш и хан дӀаяхьначул тӀаьхьа, и маьркӀажа хан хилла, и беза сийлахь болу мархий бутт дӀатиллачул тӀаьхьа, юха الله أكبر бохуш, и Дела воккхавеш, Далла хастам беш, цхьана Ӏибадатера Дала юкъадаьхкина долуш долчу вукху Ӏибадатера дехьа бовларцийний, и Дела хьехаварехь шаьш дӀа ца хедаш, Далла хастам беш шаьш кхоьллина волу Дела воккхавеш бу уьш, и санна Ӏибадат деш ма бац хьуна дуьнен чохь а, кхидолу шайн деле бу бохуш, я кхидолу динаш ду бохуш шайн лелаш болу нах а, бусулба умматехь болу бусулба наха бен оцу кепара шайн Делаца йолуш йолу юкъаметтиг ларъеш а, кхин болу нах карор ма бац хьуна. ХӀунда аьлча хӀара дин долу дела, АллахӀ Дала سبحانه وتعالى шен гергахь: إن الدين عند الله الإسلام الحنيف. Сийлахь дин ду хӀара. Баккъалла Далла гергахь долуш долу дин ал-ислам ду хьуна. Ай, кхин цхьа а дин, Адам-пайхамар, صلى الله عليه وسلم, кхоьллинчу дуьйна дӀа, Мухьаммаде, صلى الله عليه وسلم, кхаччалца а, къематде кхаччалц, оцу юкъахь мел йолуш йолчу хенан чохь цкъа а, кхин цхьа а ислам доцург дин хила ма дац хьуна. Оцу дине бен цхьанне пайхамарш, мел баьхкина болу пайхамарш а, Къуръан чохь шайн цӀераш тӀе хьахийна болчара а, пайхамаре, عليه السلام, а, царах цӀераш юьйш ю, юкъуш ю, ца хууш болу пайхамарш дукха хилла, 1000, 2000, 4000 хилла аьлла ду уьш. Оцу хӀора пайхамаро шен къоме даӀват дан Дала и волучу хенахь, цхьанне дега даӀват дина ма дац цара, я цхьанне дега кхайкхам бина ма бац цара. Оцу ислам динцийний бен, и АллахӀ Дела سبحانه وتعالى цхьаъ варе бен кхойкхуш ма бац уьш, шайна дуьненах цхьа хӀума ца лоьхуш, я олалла ца лоьхуш, я дуьненан бахамаш ца лоьхуш, я дуьненан марзонаш, хазаллаш ца лоьхуш, шайн дерриге дахар Дала шайна и болх тӀебиллинчул тӀаьхьа, и Деле кхайкхам деш, и Дела цхьаъ варе кхойкхуш, тӀаккха шайна диссийна хилла долу шариӀаташ цийний оцу нахана юкъахь кхел еш, вайна юкъахь Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, Къуръан дарцийний, и Къуръанций а, и пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа а, عليه الصلاة والسلام, къематде кхаччалцийний цуьнца хьукам деш лела безаш бу бусулба нах, АллахӀ Дала царах хилийта вай. ХӀара Ӏийд юкъадаьккхина Дала вайна, и беза мархий бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа, хӀокху Ӏийданехь вай а хазахетар хилийта. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, аьлла: «للصائم فرحتان», марха кхобуш волчун шиъ хазахетар ма ду. «فرحة إنما يفرحهما إذا أفطر فرح بفطره». Ша марха дош хенахь, и марха дастарцийний хазахета цуьнан. «وإذا لقي ربه», тӀаккха къематденахь шен Делан дуьхьал ша хӀоьттинчу хенахь, «فرح بصومه». Оцу Далла ша дуьхьал ял юй, оцу йолу цӀийне воккхуьйш хазахетар волуш ву иза, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала Далла бен цунах барам хуур боцуш, хӀоккхул эццара аьлла вай хьесап дан йиш йоцуш, Делан шен тӀехь марха кхобуш болчарна Дала и ял инзаре вуно йоккха сов йина иза, къематдийнахь Делан шен тӀехь и кхаьбчунна и ял гур йолуш, билггал хаалур йолуш, и цуьнан барам цуьнан гур болуш, и воккха вийна а ца волуш, Далла Делан ниӀмат цӀийне воккхавийр ву иза, и ял инзаре дукха йоккха хиларна, цуьнан барам вай куц хӀоттор бац, куц хӀоттор дацара вай, тахана цуьнан хӀотто вай дуьйладелчи, я цуьнан барам вай балур бацара. Цундела бусулба наха бакъбер бу, и марха шаьш кхобуш хенахь бакъбер бу уьш, и марха шайна тӀера дӀалаьлчи бакъбер бу уьш, цхьана Ӏибадатера шаьш вукху Ӏибадате довлуш долу дела. АллахӀ Дала и хазахетар шайн хуьлучарах дойла вай. قل بفضل الله وبرحمته, Дала субхьанаху ва таӀала ала, بفضل الله, оцу Делан комаьршонца, и Делан комаьршо хӀун ю аьлча, и Ал-Къуръан ду иза аьлла муфассирунаша, ай, оцу Делан комаьршонца, ай, оцу Къуръанций, адамашна тӀедоссийна хилла долу ниӀматах уггар доккха ниӀмат ша хилла долу. وبرحمته, оцу Делан къинхетамций, Делан къинхетам хӀун бу аьлча, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала оцу адамашна делла долу ийманний, царна доссийна хилла долуш долу ислам дин ду иза. فبذلك فليفرحوا, аьлла Дала. Оцуьнций хазахетар хилийла царна, оцуьнций баккхий буьйш хилийла уьш. هو خير مما يجمعون, боху Дала субхьанаху ва таӀала. Иза царна гӀолехь бу хьуна, цара гулдеш хилла долчул а, أي من حطام الدنيا, аьлла муфассирунаша, хӀокху дуьнен чохь шаьш гулдеш хилла долу хӀуманаш дуй, дуьненан бахамаш, дуьненан марзонаш, оцарел вайна уьш мел чӀогӀа дезарх, вай царах мел чӀогӀа Ӏехадаларх, вайна уьш мел мерза хетарх, валлахӀи, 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 юкъа тӀаккха дуй баа чӀагӀо ян ма ду иза, луучунна лиъчий, ца луучунна и ца лиъчий а, оцу и Делан динний, и Делан Къуръанций доьзна мел долуш долу хӀума вайна вешана гӀоле ма ду иза, хӀокху дуьнен чохь вай мел лоьхуш долу хӀуманел а. Мел дукха хӀуманашна тӀаьхьалар лела вай. Дийнахь бусу валар, валлалц боху сан ведда лела. Шен кара цхьа дуккха сом догӀур ду аьлча, садаӀар хӀун ду ца хууш, я наб а ца йогӀуш, оцу балхах самукъа а дуьйлуш. Шена кара мел догӀу, кхин тӀе хаза а хеташ, хьелий вуьйлуш, сацам хӀун бу ца хууш ведда лела иза. Дуьненан цхьа хьутӀам, хьутӀам бохург хӀума хӀума йоцург ю иза. Якъаелла дӀаер йолуш йолу, хӀума санна юьсур йолуш йолу дуьненан хӀума карадеанчу хенахь оццул хазахета вайна. Оццул хазахетий те вайна, АллахӀ Дела реза волуш волу боху вай винчу хенахь? Цкъа ла илаха иллаллахӀ ахь олуш долу, ахь дуьнен чохь мел гулдина долуш долу хӀуманел а деза ма ду иза. Хаий те вайна, хаа ма беззара цуьнан мах. Делахь таханлера вай долу хьо цийний, вайна баш ухчух тера ма дац. Деши тӀулгур бара хьуна аьлча, мичахьа дӀавур дара вай, уггар хьалха хьалха а ваьлла, со тӀехьа. Амма хӀара дуьне Далла гергахь вуно йоккха ял йолуш хӀума ду хьуна аьлча, стаг вала а велла, дӀавалла ваханчун, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ши къират барамехь, боккха Ухьуд лам санна, ши лам санна хьуна деши лам хилча муха хир дара? Боккха ши Ухьуд лам санна хьуна Далла гергахь ял ю хьуна аьлча, ма хийла ках ца долу вай, стаг дӀавалла даха а, цуьнан докъа ламазан хӀитта а, я кешнашка дӀавалла тӀаьхьахӀиттина дӀадаха а. ХӀунда аьлча сан болх бу, со ваха веза, сан встреча ю, сан чекхдаккха дезаш гӀуллакх ду, суна хьадала дезаш ахча ду бохуш, вешан кеп-кепара бахьанаш а лоьхуш, вай хӀокху дуьненан хӀуманашна Ӏеха а луш, дӀалела вай. Ӏуьйре балха даха вахдаьлча тӀехь хьалагӀоттий балха доьлху вай, амма ма хийла Ӏуьйра ламаз дуьсу вай, вай сама а ца довлий. Вай вешан Ӏузарлонаш а лоьхуш, бехказлонаш а лоьхуш, сийсара тӀаьххьара бен дӀа ца вижинера со, хьалххе дӀа ца вижина, дӀавижар ца нисделлера сан, цхьа хӀума яц, цхьа боккха болх чекхбоккхуш вара со, будильник ца хезара суна бохуш, вай лелош долу хӀуманах дуй таханлерчу денахь, амма ша дерриге бахьана хӀун ду хьуна аьлча, кхин хӀума а дац, оцу Делан динах вай тасадалар гӀийла хилар бен. ХӀунда аьлча оцу дуьненан хӀуманна тӀаьхьадовлар санна вай дог вай оцу Далла тӀе вирчалхьарий, валлахӀи, оцу Делан омранал хьалхадоккхур долуш цхьа хӀума дацара вай. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала вай гӀийла хилла долу ийманаш сийнашна къинхетам бойла вай, дуьненахь а, эхартахь а вай. кхаьчначу хенахь, цуьнан карийнера, оцу Мадинатехь болуш болу, бухахь болуш болу нах а, цхьа ши де дара церан даздеш. Оцу шина денахь ловзарш а хилар церан, сакъерарш а хилар церан. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаттар динера цаьрга: «ما هذان يومان؟» ХӀара ши де хӀун де ду аьлла. ТӀаккха Пайхамаре элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «كنا نلعب فيهما في الجاهلية». Тхо оцу шина денахь ловзуш лелара джахилиятехь долчу хенахь, ай, бусалба дин тӀедале йолуш йолу керстаналлин заман чохь. فقال صلى الله عليه وسلم, Пайхамара элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن الله قد أبدلكما», АллахӀ Дала шуна хийцина шуна и ши де, «خيرا منهما», цара шинна воле долуш долу шина динций хийцина шуна и Дала и ши де, муьлхачу догӀмаш аьлча, «يوم الأضحى والفطر». ГӀурбан урс хьокхуш долу дийнаций а, марха достуш долу дийнаций а. Ай, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала юкъадиллина вайна, бусалба нахана, шар чохь шиъ Ӏийд, оцу шина Ӏийдехь цара и Дела вазварций, шайна самукъадоккхур долуш, хазахетар долуш, яаманций, шорто хир йолуш, вовшийн уьш тӀекхур болуш. ХӀокху шина денахь вайна хаа дезаш ду-кх, хӀара самукъане хьожа денош дуй, хазахетар денош дуй, халахетар денош дац уьш, вовшийн чемаш бойу денош дац уьш, вовшийн буса а белла, диста а ца хуьлуш, оьгӀазе а долуш долу хила йиш йолуш де дац уьш. ХӀокху деношкахь вай дакъа деза-кх, вай долуш долчу гергарлошка а, уггар хьалха доккхуш дерг да-нана хила деза царах, нагахь хьо къаьстина Ӏаш валахь, оцу хьайн ден-ненан тӀе вахарца, цаьрца гергарло хӀоттарца, хьайн йиша-вешин тӀе вахарца, хьайн кхиболу гергарло долуш болчу нахана тӀе а воьдуш, цаьрга Ӏийдций уьш декъал а беш, цаьрга марханаш къобал а деш, охьадиллина долу шуне а кхойкхуш, сагӀанах а кхеташ, цаьрций оцу юучунах марзо а оьцуш, вовшийн мерза вежаралла карла а доккхуш, вовшийн гергарлонийн марзо карла а йоккхуш, вовшийн къинтӀера а долуш, вай вовшийн тӀекъал дезаш долу де ду-кх хӀара. ХӀара санна долу денахь хазахетар хуьлуш ду кегийчу берашна. Оцу берийн самукъадер долу агӀо а лелош, царна кховдош йолу марзалгаш кхийда а еш, уьш хьаста а хьош, царна хӀокху динах вайна дойуш долу диканиг царна хьела а хьоьхуш, вай и белхаш барций, хӀара Ӏийд вай даздеш дуй вай гайтарций, оцу жима долуш долчу чкъоьрана дӀагойтуш ду вай иза, хӀара вай динах болх хилар. ХӀара дуьненан самукъа дац хӀара. Кхин йолу хийла керста пачхьалкхаш, керста наха, шайна-шайна кепа-кепара Ӏийданаш гуча а дохуш, Ӏуьйре шайн дӀайолалучу хенахь, и Ӏийд ду шайн аьллачу хенахь, стол хьала а ховш, шайн къаркъан тагнаш вовшах а детташ, дуьненан къамелаш чохь буха а боьлхуш, Делан хьехор хила а ца хуьлуш, цара даздеш долу Ӏийде хьовсийша, бусалба наха даздеш долу Ӏийде хьовсийша, ма гӀуно йоккха башхалла ю кху вайшинна юкъахь, ма гӀуно йоккха башхалла ю бусалба нехан юкъараллиний, керста нехан юкъараллиний а. Цара даздеш долу Ӏийданаш ма хийла гагина гуш ду вайна, бусалба наха даздеш долу Ӏийданаш хийла ма гуш ду вайна. ЦӀаналла ю бусалба динехь долуш долу Ӏийдехь, хазалла ю бусалба динехь долуш долу Ӏийдехь, хаза хьожа яр ду бусалбачу нахах Ӏийде бохучу хенахь, хӀунда аьлча Пайхамаран суннатехь и долун дела, ша Ӏийде вогӀучу хенахь шена тӀе хазниг, цӀенниг тӀе а йоьхна, хаза хьожа йогӀуш долу Ӏатар шен тоха а тоьхна, цхьаьна гулбаларе уьш баьхкинчу хенахь, хӀора иштта хьавеача, мел хаза хьожа йогӀуш хуьлу иза, мел хаза гуц долуш хуьлу уьш, мел хаза гулбелла хуьлу уьш, мичахь гуллуш бу уьш, бац уьш сиркъенаш гуллуш а, ловзаргаш гуллуш а, клубашка гуллуш бац уьш, аренаш тӀехь маларш хуьлуш, охьахуьлуш а бац уьш. Делан цӀе долуш метте гулдалой, я яккхий аренашкахь вовшах а кхетий, хӀара дуьне мел ду, цхьаъ барт болуш, цхьана могӀаршкахь а болуш дӀа а хӀуьттий, Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар бохуш, и шайн Дела воккхавеш цхьаьна кхеташ бу уьш. Мила ву те оцу кепара кхин болчу нахах вовшах кхеташ берш буьйш бу те, вовшах кхетчий цара хьехош верг мила ву те, цара вазвеш верг мила ву те? Дера ду шайн кӀезиг хила долуш долу хьекъалшций, шайна-шайна юкъабаьхна болуш болу Делех цхьа хӀуманаш йина, шайна-шайна динаш юкъа а даьхна, тӀаьхьабевлла безаш бу уьш. Валлахи, догӀур ма дац бусалба динций цхьа а дин, хӀунда аьлча даа ма дац бусалба дин санна хаза долуш долу дин. Вай сийсара, вай локахь дӀадерзо шуна кхин нах ца деш, сийсара маьркӀажа ламаз хан тӀейогӀучу хенахь, хӀоранна дагадогӀуш хир ду шен хьал, хӀинца приминать даьлча мел кхойкхур ву вайна, Ӏалаййама дӀаделира хӀара сихха мархий бутт, хӀинца дара вай хӀара лоцучу хенахь, ма моттара суна, аса мархий баттахь хӀоккхул цхьа хӀумаш дийр ду, я Къуръан полный деш вер ву-кх со, я цӀа доьшур ду-кх ас, я шозза доьшур ду-кх ас, я хӀоккхул эзарза дуьхьал Делан хьалха суьлхьа хьулур ду-кх ас, я хӀора дерриге ван гӀоьртур ву-кх со бохуш, шена-шена и мархий бутт бохучу хенахь, ваӀданаш еш, чӀагӀонаш еш, юха вай дойту лелашехь, дӀавелира хӀара. ХӀинца сийсара хилла болуш санна, тӀаккха и сийсара маьркӀажа хан тӀейогӀучу хенахь, ша-шен дохко а воьдуш, хьан ца хиъна со, сайн дан лууш дерг дан, Дала мукъалахь юха мархий бутт тӀебалахь, хӀара дийр ду хьуна ас, важа дийр ду хьуна ас бохуш, юха вешан-вешан чӀагӀонаш еш, хӀара мархий бутт хан чекхъели вай молла кхайкхар цӀийний. Вайна хаа деза, и хӀума эцу балхо вайна дагадоуьйтург хӀун ду хьуна аьлча, уггар хьалха суна а хӀара дуьйцуш волу, суна хӀокхо дагадаийта дезар, карладаккха дезар хӀун ду хьуна аьлча, хӀара вай дуьнен чохь йоккхуш йолу вай оьмар, хӀара дуьнен дахар, валлахӀи, оцу кепара дӀалелош ма ду иза. Делхка шарахь вехна волу стаг вайна юккъехь хилча а, цуьнга хаттар дайша, я хьайн дахар дӀа муха даьлла аьлла хета хьуна аьлча, шен букъ тӀехь дӀа а хьаьжна, оцу делхка шарахь шен вахар карор ма дац цуьнан. Цхьа де, цхьа буьйса дӀадалар санна а бен, ай, доцу карор ду цуьнан. ХӀара дахар хӀумано чӀогӀа доцу карийна, ша хийла диканна долуш долу хӀуманашна дохко вер ву иза. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله, боху Дала субхьанаху ва таӀала, хӀай иман диллина нах, اتقوا الله, Делах кхералаш, ولتنظر نفس ما قدمت لغد, хӀора дегӀ хьожийла, ша кхана лелачу дийнан кечдинарг хӀун ду, واتقوا الله, боху Дала юха тӀаккха, шу Делах кхерийла, إن الله, баккъалла и Дела, خبير بما تعملون, аша деш долу хӀуманах тӀех сов дика хууш ву шуна иза. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала тавфикъ лойла вайна. Ша дукхахьа ван а, ша реза волчу кепара Ӏибадат дан а, вай ледарлонашех, вай дина долу къиношех тоба а буьйцуш, тоба а деш, дохко дийла а, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала хӀара хазахетар хенаш мархий бутт чохь, мархий бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа йолу хенаш а, еха хила йолу оьмаршкахь, дуккха а хила долу шерашкахь, юха а тӀаккха тӀедахкийта вайна, вай ийман чохь долуш, вай могушаллица йолуш, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала вайна тавфикъ луш долуш, والحمد لله رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلوات ربي وسلامه عليه إلى يوم الدين. أما بعد، فإني أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. انصرفوا رحمكم الله. Абдулла, салам алейкум. Ва алейкум салам. Дала къобалдойла мархаш. Муха? Умар, Дала къобалдойла. АллахӀ Дала къобал дойла массеран марханаш. Дала шен дуьхьа дойла. Амин. Хезар хир ву кхо. Амин. Марханаш къобал хила бац. Сочи лаьа, Абу. Дала къобал дойла, ва алейкум салам. Бисмилла, бари. Цхьа ма ала, любой цхьа. Короче, марханаш къобал хила бац. Бисмилла шу. Шу снимать еш ву со. Амин. Дала къобал дойла бац. Бисмилла шу. Абдулла, сурт даккха эр ду хьуна ца. Абдулла, сурт даккха эр ду хьуна. Абдулла, со ваха хьуна. Ма чӀогӀа сурт доккху. Дала къобал дойла. Ас хьавоьцур ву цига. Ваша, ваша, церан доккху. Речи? Ассаламу Ӏалайкум, салам маршалла ду. Массеран марханаш Дала къобал дойла. Ӏимран сан беркате стаг цаьрца массаьрга маршалла кхочуш. ХӀара Ӏимран муха стаг ву хьуна аьлча, дерриге а дахарехь, массо а хӀуманна тӀехь шена масал долуш. Шен дахар дерриге а нахана пайденна долуш долу хӀуманна некъ беш, нахана пайденна долуш долу хӀуманна вецаш, шен цӀахь шилла алсамна болх юьртан юкъара гӀуллакхана беш, кешнаш далахь, маьждиг далахь, тезет далахь, юкъара гӀуллакхана шен дегӀ дӀа а дихкина, гӀазотехь хаза нехан санна къахьегна. Тахана 96 шо герга сов хан ю оха со гал ца ваьллехь. 85-6 лет. Тахана лахьта а доккхуш, тахана кешнашкара гӀуллакхе а хьош, тезетан гӀирс вовшах а бетташ, юьртан юкъара гӀуллакхана тахана дакъа лоцуш уже гира, хаза нехан санна. Дала а, хӀара санна нах а, юьртаца бабош болу нах шорта дойла вайна. Амин. Маршалла ду массаьрга. Амин, амин, амин. Къобал дойла, марханаш. Алло, бисмилла, Фатима. Абдулла, со дӀахӀотта цаьрца. Даккхал асхьабех даима ара заказан вошар дац. Айва. Дала къобал дойла массеран марханаш. Ас дӀа ма ло сразу. ХӀара мархий бутт. ХӀинца селхана бан тӀебеаш санна бара, сиха дӀа а вели, юха хьажа а вале. Нехан массеран а марханаш къобал а хилла, дена хилла мел язйойла. Алхьамдулиллах, Дала совгӀатана делла. ХӀара совгӀат дара вайна. Амин, амин. Дала къобал дойла. Амин. Амин. Массо а бусулбчу. Бисмиллах, бисмиллах, хьовса. Цо чӀогӀа доккху шуна. Цо чӀогӀа доккху шуна цо. Сабари Султан, хьо вистхила? Делахь, вуьш. Ваха вайр, марнаш къобал хуьлда массеран, лайн халонаш меле язйойла. Дала юха шарахь уьш лаца, кхаба, даста, пурба лойла вайна АллахӀ Дала, могушалла лойла вайна, ийман лойла вайна массарна а Дала. Амин, я АллахӀ. Гучара яхка. Ада, хьажа, суьрте хьажа, муха. Ӏемаш ма ву суьрташ да. Дера ду, кху дера ду. Занят ву ма. Ну, чётко дера, да? Шу цхьа вистхила лаьа ша ма вац, марха къобал деш. Массеран марнаш къобал дойла, юха шарахь лаца, кхаба, даста, пурба лойла. ДинахӀ хьийза вахара аса, васа белгӀи даккха йош уггар. Массара хьийза вахара. Массара хьийза вахара. Аса советаш доьху, со тӀехбелла волчо советаш доьху. Юртахошка ала, дика ду шу, вовшах долуш. Харо де ала, аса. Дала даимна диканехь вовшах тухийла шу. Тхо дӀадоьду. Да. Ай, ай, дара кхоккха, ицця. Ара цӀа чун цхьа а бер дац, вайн хӀинца 731 яьлла. Дийшина ду. Иштта сийсара болх бина кӀадбелла. ХӀинца арабер ду. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Всё. Ва алейкум ассалам. Амин, я АллахӀ. Амин, я АллахӀ. Дала къобал дойла. Ва вуьйга? Давай, да. Анварин вахча коптерш ло, суна вахча объективш ло. Да, шу же ма хаза кечвар. ХӀума ца олуш, селхана буьйсанна элараш. Дена хӀума ца олуш. Цундела гӀовта ца луш дара-кх шу тхо. Дала Ӏалаш дойла-кх шу. А? ХӀума олий, Ахьмад? Дела, иштта. Марнаш дош ду-кх вай. Да. Кхин вай. Вайн, а, вайн марнаш дош ду, Дала къобал дойла, а? Амин, Дала къобал дойла массеран марнаш. Амин, я АллахӀ. Адам, иза, ала. Ала, ала, хьо волчу гулделла, яра вай тахана. Я. Шу кхо дош, ала, Адам? Со кхано дӀаваьлча дуьйцур ду аша. Лела, ма хаза чамка шура цо бо. Ма дика кӀант вари, ма хаза кӀант вари. Марнаш къобал дойла, амин, амин. Амин, амин. Угрош кхуьш са ма яля. Давай. Чехка ма яккхалахь, сан ваша. Дотта. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Амин, Дала къобал дойла марнаш. Амин, я АллахӀ. А? Дала къобал дойла марнаш. Чехка ма яккхалахь, сан ваша. GTA чохь, да? А? Мовсар, вистала? Бакуш лош? Вистала, Мовсар? Дисталаш, Ахьмад? Марнаш къобал дойла, мел язйойла. Дала иштта юха шаре дахийла вай. Амин, амин, амин. И бохуш хаза бара, дӀабечийнахь, дукха сихий боьтара. Дала хӀорш кхаьбчари Дала къобал дойла, юха хӀорш кхаба, хӀорш даста, Дала могушалла лойла, Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. Дала къобал дойла. А если пропьёшь, ну, ты талант. Хьажал, хьажал. ДӀасаца хьош? А, циш дӀасаца хьош, Дала Ӏалаш дойла и бераш. Амин, я АллахӀ. Бегге тахана марха къобал да. ара мел ваьлла волу бусулба стаг Дала Ӏалаш войла тахана, тӀейогӀучу ханна. Валлахь, кегий бераш за рулём даже дукха. Сан башха лаьцна тхан, главное, оза ваханча. Да со кхийтар, айле. ХӀун де аша тахана, дийцинчу соьга? ХӀун гулина? Ала, ахьа хӀун гулина дийца? 15, 12 сникерс, 13 сока. И всё? А считаться, да? 10, 12 сухарик. Дукъум гулина. Илас, ахьа хӀун гулина? Ягара кхин а дац шу? Молодец, дукха шу. Давай, хӀинца тхойга гӀо цара. Вообще къаьхьа дан дукха шуна цара луш стаг. Давай. Марнаш Дала къобалдойла, лайн хилла мел язйойла. Амин. Дела хаза дӀабелла. Хаза дукха вай ойла. Дела къинхетам бу. Ва дуьгу шу? Ал. ХӀун ала деза? ХӀун ала деза? А? Цхьа жима юххе ван веза гӀале. Давай. Кхин цкъа уза? Давай, да. Кхайрла, хьан мича вахана? Марш къобал. Марш къобал.